Wel, dyn ni'n y gegin yn fama, a i chdi ydi brenin yr popdi a'r coginio ag ati, neu Lisa? Na, lle democrataidd yw hwn, mae pawb yn coginio. Yn hoff iawn o coginio pan mae amser dy fi. A fi'n gwybod paratoi bod o ran llaw, ond mae rai, dwi ddim yn un yn gogydd cyflym. So mae pawb yn pitio mewn fan hyn, fyddwn ni'n gweud. A dwi'n sylwi'n fanna ar yr hen glycha i gan y gloch i ddeud wrth y morwynion i ddod. Sgynnych chi ddim morwynion yma, dwi'n cymryd. Wel, dim ond fi. A wrth gwrs, cyn y rhyfel, a gath y TN i adeiladu yn 1935, oedd yn rhywbeth hollol normal, bod rhyw fath o gymorth, falle dim rhywun sydd wedi dros nos, ond yn y dydd gyda unrhyw un yn byw mewn tŷ fel hyn. Am pan ddethon ni yn 1999, oedd yna dri bwtwr yn y tŷ yn dal i weithio. Un lan llofn yn y bythrw, mae'n i doi arall lawr llawr. Wel, oedd yn rhai gweithio, nes yn y bath, a jyst gwasgu'r bwtwn a gweud, gin tonic, please. I was like, don't touch that, it's linked to the mains. I don't need fried in the bath. Ath yn y diwedd. Ond dwi'n gobeithio bod chdi wedi dysgu dy wers ac yn mynd â Jinsen bach i ddi i'r bath. Dysgais i hwnna pan briodesi. Fi oedd gwas y ti.